hey, hey, ho. Hey, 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 ho. Pauta o le mea matua lelei ma le matagofie na wā. O uso e na nofo faatasi ma holiholi. Pauta o le mea matua lelei ma le matagofie na wā. O uso e na nofo faatasi ma holiholi. Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila ma le Malo tele o Amerika, ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Taeao manino le taeao totoa le taeao matagofie o le aso 2 o Iuni, aso 13 2023. Faaopoopo e le Atua i le faitau aofa'i o aso o le soifua i le mamalu o le atunuu, i le susu i susuga i auauna totofi a le Atua ma nai o latou faletua i so o se fata tapuai, ia aemaise foi le maualuga o Samoa i ona tupu ma ona tamalii. Le ao sinasina si o tatou atunuu i nai tamā ma tinā matutua seia oo lava i nai fanau. E viia ai le Atua, a o le agaga faaaloalo e faafeiloai lenei taeao matagofie i a outou susuga ma nai o outou faletua. Aemaise foi le faafeiloai faaaloalo i le Afioga ia Patele Marcus Hazelman, le Taitai o le Matagaluega Katoliko Samoa i Parramatta, lau Susuga i le Faafeagaiga i le Maota Samoa, Viiga o le Atua, lau Susuga Reverend Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi, Susuga i le Toeaina, Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaitama Soalii, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina, Susuga i le Faafeagaiga Malolo Manumalo le Uniting Church, Reverend Faaumuumu Poleka ma le faletua ia Natia Vaioa Poleka, Susuga i le Toeaina Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria, Pastor Tauloli ma le faletua ia Arieta, Pastor Ainuu Muliagaavi Savainaea ma le faletua ia Saipeti, Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana, Reverend Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari, paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le. le afifio o Faatui Tootoo o Faleula Laaunaamotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Le maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo i Lana Afioga le Tuiaana Tuimalealiifano Valetoa Soalauvi le Lua ma le Masiofo. Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aiono Lupe Soliai, Doctor Sailele Malielegaoi ma le faletua aemaise o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faletauloa Manu Woods Salele ma le faletua, tupu ma tamalii o le tautua Samoa. Maleifua mai o le ao sinasina lenei taeao fou o le atunuu, malo lava le soifua manuia Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu. Fetalaiga ia Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta. Alofi po Lepa Tuu ma Viena. Afioga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly, good morning Molly. Miti Edwards, Ailini Tipa Ropeti, pea foi le tina matua ia Telesia Sekolasi Tikato'o, talofa Telesia. Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga, Sovale Faalavaau, fetalaiga ia Tiotio Nuuese Paula Banks, Julia Moli, pea foi ia Tina ia Selina Aling Nahia, Elisapeta Marceline, Maria Akiau, Sinalei Burton, good morning. Pea foi le afioga ia Nanai Faumuina, Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, Felise Tautolo ma le faletua, good morning. Afioga ia Laufili Arona Faigafa ma le faletua, Afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu le Alamisa, Gafopula Saluatele Moos ma le tausi ia Susana, Vaasili i Fiti, Fulisia i Nuaetele, Ili Faasootau ma Matau, Talofa Matau, Fatialofa Povi ma Seiuli, a Faleula Fatialofa, Lilo Fotua Manu ma Baby Fretton, good morning. Toalima Pope ma Faiainoa, Talofa Noa, Papoalii Paulo Ioane ma Akenese, Saipele Kome ma Anofale, Papali'i Tele Muagutu Tiapunaolo Tago ma le faletua, Tama Matua ia Ia Tapua'i Lefau ma Pepa, good morning Pepa, Faletagoa'i Farani Swan ma Feao Taito, Faanaea Upu o le Vavau Ai'i ma Faamalu, Sinalei a Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess, Pupui Fatu Elia Tauiliili ma le faletua ia Filipina, Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Fetalaiga ia Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, Sione Haitang ma Eloisa Samoa, Tauetia Taafua Sua ma Roini, Matautia Sagala Apelu, Seaso ma Selestina, RJS, pea foi le Good morning Stevie Upati, Mati Malaga o Ma, Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, ma le Tausi ia Marina, Tagaloa Tasese Mataia ma le faletua, Falana'i Pupu Panipasa Faapoi ma le faletua, good morning, Taofiga Fuimaono ma Diane, Vaitovi Filemoni ma le faletua, pea foi ia Mafutaga Tina ia Tiosa, Tiosa Faatonu Niumata ma le fale, Tiosa Faatonu Niumata, good morning, pea foi Maumau Salafa, manuia galuega o lenei aso Maumau, Atalina Patiole Sitaoa, Heni Autagavaia, Toa Mataio Onosa'i Tufaanatu, Eti Maulalo, Solomona Solomona le susuga ia Peni ma le faletua ia Ianeta Motunuu, Petonia Sanele, Veni Kuva ma le faletua ia Anita Siliva, Leui'i ma le faletua ia Peta Salue. Kapugi le mea ua sau le malulu. Seiuli Lagolago. Tama matua ia Seiuli Alii Lagolago, pea foi Finau Moni, le susuga le afioga ia Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fono i Moana Lagaaia Pelesauma, Toesulusulu Gaugatao Mati Elive ma Faaumu, Peretiso Moevao, Tris Lemusu Maulelei Leota ma le aiga, Manualiia Sofa, Tauvao Rivo, Pitone, Tauvao Esekia, Laulu Nailevaotea Leuepi ma Sita, pea foi Taatiti Mokisiota, le afioga ia Tuifaasisina Birkin Tauvao Hiro, good morning. Olomanu Usini ma le faletua, Livingstone Auelua, P. Weaver, Tuala Maria Blakelock, Silulu Elia, Faigafa Misikei Eneliko ma le faletua ia Ana Vaosa. Alofi Posi ia Moape i lua ma le tausi ia Rosita. Namulauulu Tiumaru Esera Lifau ma le faletua. Misa Laau ma le faletua ia Situila. Tauami Tuanai Fesili ma Lisi. Lusi Pautalo Seualuga ma maliu mai. Talofa Lusi Pautalo Seualuga. Tupai Faasalafa ma le tausi ma le aiga alii. Tina ia Eseta Tamala. Matafoe Ramota Hilton, Laina Leata Tipi, pea foi tinā matua ia Malia Nive Eti, Lolo Matauama ma le faletua ia Gafo Sefulu Pauli Ului, Talione Vitale ma Caroline, Ross Tuiletufuga, Faumuina Pouesi Tagiilima ma Dania, Sinao le Vaiana, Uliuli Tavai, Lifa Loaafa, Lemusu Gauta Brown ma le tausi ia Tina. Pea foi le fetalaiga ia Ulugia Vaeluaga Seupule, mafuta mai Hawaii, maise le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, fetalaiga i le Falefitu, Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia ma le nofo a alo. Liuliugata le tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma le tausi ia Lomiga ma le nofo a alo. Fetalaiga ia Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo, maise le tapuaiga a le afioga i le Sao Taumanupepe Sopo Tafeamalii Togatuki ma le faletua ia Peka Parker Togatuki. Tatou faatalofa faapitoa i le fetalaiga ia Samau Leatigagaeono Soli Tamalii Timani Samau le tausi ma le aiga alii. Ia viia le Atua i lenei taeao fou, malo lava le onosai, malo foi le soifua maua i lau fetalaiga Samau tausi ma le aiga alii. Maise le mafuta mai o le mamalu o Samoa o e o fiafia i le polokalame le Maota Samoa, viiga o le Atua i luga o upega tafailagi, le maua outou suafa a o le agaga faaaloalo e faafeiloai ia te outou uma. Malo le soifua maua i lenei taeao fou. Tai foi le fiafia e avea lenei polokalame ma auata faasolo luga o le matou api o foliga i le tusitusi mai i lea taeao ma aso uma. Malo faafetai le tusitusi mai, faafeiloai mai, aemaise foi o le faamanuia mai i le tatou polokalame nei. Medusa Glory White, le muamua mai le faatalofa Maota Samoa, viiga o le Atua, 100% le lagolagoina o le HRPP, tapuaiga, God bless, manuia le polokalame, faafetai. Pea foi faailoilo tisasa, tasi le laina tua, Blue Heart, good morning Maota o Viiga, faailoa mai foi le agalelei o le Atua e ala i le lima matua, isi Blue Heart, lagolago le HRPP, Afioga ia Tuifaasina Perkin Tauvao Hiro, faafetai le mafuta mai Timu Auvaa Tito, talofa and good morning beautiful Maota Samoa, Viiga o le Atua, talofa Afioga Tausala, Afioga Toleafoa faapea Mike, Toleafoa Oso Ataatanoa, manuia tele le polokalame lenei taeao fou mai le Atua, faafetai. Tuala Maria Blakelock, morning beautiful Tausala faapea le Tapaau Faasisina Toleafoa, Susuga ia Mike ma le Afioga i le Ataatanoa o le Tesa, manuia le polokalame alofa atu, Laina Blue Heart, faagiagia tagavai o se tatou atunuu, 100% le lagolagoina o le HRPP, ia aemaise le tapuaiga faafetai ia te oe le tinā matua Tuala, pea foi Willie P. Smith, morning, my favorite program, talofa lau Afioga Toleafoa, Susuga i Nuu, faapea foi Mike, malo le maleifua mai, nei taeao fou viia le Atua o lo o maua pea outou le soifua manuia, faapea foi ma le amatalia o le tatou polokalame matagofie, faafeiloai atu foi i paaga uma o lo o faalogologo mai i lenei taeao. Faatalofa atu foi i le Taitai Sili Dr. Tuilaepa Sailele ma le HRPP, malo lava, 100% le lagolagoina o le HRPP, faagiagia le tagavai i si tatou atunuu, faailoa mai foi e ala i le lima matua, lo o manuia tele a Willie ma le aiga. Viia le Alii. Jason Matavai, lagi e mama i le alaleo mamalu, God bless, faafetai, and my best, Josa Leau, faafetai mo le tapuaiga ma faamanuiaga. Le uso ia Faalua Keaula, good morning, Maota Samoa, viiga o le Atua, ia manuia le polokalame i lenei aso, alofa atu, lua laina tua o le Blue Heart, ia aemaise foi le tapuaiga, faafetai i lau Afioga i le Faletua. Nora Edmund Tauauvea, faatalofa atu i lau Afioga i le Tamaitai o le Maota faapea le Afioga ia Toleafoa aemaise le polokalame o le Amiotonu, alofaaga ma tapuaiga mai HRPP Utah Supporters, lua laina tutua lava o le o Blue Heart e lagolagoina le HRPP, faafetai tele lava i lau Afioga i le Faletua. Ia manuia foi lenei aso. Heni Uelese, good morning, faatalofa atu. Faletua Ainuu, faatalofa atu le Afioga Toleafoa, Susuga ia Mike, malo le soifua manuia, viia le Alii i lenei taeao matagofie le Alii. God bless, alofa atu. Ia, tapuaiga aemaise foi lagolagoina o le tatou HRPP, faafetai. Mary Taateo, talofa le aiga Maota Samoa, viiga o le Atua, nei taeao fou, soifua manuia, faafetai. J Failuga Semeatu, good morning my beautiful ANU. Faapea le afioga i le Tapaau Faasisina le ia Toleafoa faapea le afioga le Ataata Noa Tesa Mike, la Leina Tua o le Blue Heart ma le ifua mai faguga lelei o lenei taeao fou. Manuia tele le tatou polokalame o lenei aso. Le isi Laina Tua o le Blue Heart, God bless, tapuaiga, faagiegia tagavai si tatou atunuu, 100% le lagolagoina HRPP e ala foi i isi laina tutua Blue Heart. Faafetai Jay. Angela Masoe, taeao manuia i lau afioga Toleafoa Ainuu Mike, manuia le polokalame lenei taeao. God bless, mafuta mai i Melbourne. Faafetai tele lava Angela, ia manuia foi lou aso. Faletua ia Laina Leatatipi, malo le usu, faafetai mo le auaunaga i le atunuu, alofa atu. I'm always looking forward to your program. We are blessed to have you guys. Faafetai tapuaiga i lau afioga i le faletua Laine, alofa tele atu, manuia foi lou aso. Asa Pese, faatalofa atu lau susuga i le faletua Maota faapea le afioga Toleafoa, susuga ia Mike, malo le tautua i lenei aso. Fou faamanuia le Atua i le polokalame matagofie, alofa atu, God bless. Tasi le laina tua Blue Heart, laina tua o le tapuaiga ma le laina tua o le 100% lagolagoina o le tatou polokalame, ia aemaise foi le afioga i le Taitai Sili ma le HRPP. Faafetai Asa Pese, manuia lou aso. Vai o le alofa a le ifi, tasi le laina tua Blue Heart ma le 100% le lagolagoina o le HRPP. Faatalofa atu i le tatou polokalame le taeao manuia i lua afioga Toleafoa ma Ainuu, manuia tele le polokalame i lenei aso. Faafetai Vai, manuia foi lou aso. Saint Frick and Koleti Janki, taeao manuia Toleafoa and tausala o le Maota o Viiga o le Atua. God bless our program. Tapuaiga Blue Heart, faafetai tele, manuia lou aso. VT Smith, morning, morning, God bless. Ia faamanuia foi le Atua i lou aso VT, faafetai le faafeiloai mai i le tatou polokalame. E agaga faaaloalo foi faafeiloai mo i latou uma lava o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino i totonu o maota gasegase, foi le tatou uso ia Faiainoa Pope, ia faamanuia pea le Atua Noa, le tuulafoaiina lava oe ia matou tatalo. Tatalo atu lava i le Atua e fesoasoani mai i mafatiaga o le tino o lo o feagai ai ma le toatele o le mamalu o le atunuu. Ia faamanuia tele le Atua i totonu foi o maota ma laoa, ia taitoaluaina e le Atua lenei aso matagofie. Mike, ia aumai se pese lena e tatou felosipi faatasi ai ma le mamalu o le atunuu i lenei taeao matagofie i le amataina o le tatou polokalame. Mike. Ia, pei uma lava. Mike! Se i toe faatali laitiiti lava le tatou inisinia, ia ae faafetai i le ia Mary Taateo le mafuta mai, tasi le laina tua o ona Blue Heart, ia aemaise foi le tapuaiga. O la e faapea lava le tatou inisinia, o la e umi lava lau faatalofa. Ia, pea foi ia Alataua Iakopo Toso, manuia lenei taeao. Ia, manuia foi Alataua, faafetai tele. Ia, pea foi ia Tafa o ata o le tauleleia, le atigaga Sefuiva, faamanuia le Atua ma le polokalame lenei aso. Alofa faamanuia atu le Atua. Ia, faafetai. Love from Brisbane, Australia. Ta tasi lenei na tua o le tatou Blue Heart, 100% le lagolagoina le HRPP ma faagiegie tagavai o se tatou atunuu. Faafetai tele Elisapeta Marceline, soifua manuia Maota Samoa, viiga o le Atua, from Afega i Samoa. Malo le tautai, malo le onosai, Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa faapea le tausala o le Maota ia Ainuu faapea le Susuga ia Mike, le mamalu o le au faafogafoga a le Maota Samoa i paaga masani, Afioga i le Taitai Sili ma le mamalu ma paia o le tatou aiga HRPP. Ia, faafetai Elisapeta Marceline, a i ai sou taimi avanoa, ia, susu atu i Petesa, ia, e asi ia se tatou Taitai Sili i Petesa. Ia, ae Mike, lea ua ou vaai atu i le tatou inisinia, ia, aumai se tatou viiga o le Atua. Iesu e, Iesu e, ou te fia fai o lau taulaga ia te oe. O lau, o lau taulaga faafetai i lou alofa ua mai. Taulaga ia ae le tusa Iesu i lou alofa mai, alofa mai tauose, tauose mea e iloga ai, o lou matua faafetai. Ae fai, ae fai ni a se feau, a o mafai e tatau. Ma lou alo, ma lou alo faafua mai, atoa lou maliu e ola ai. Taulaga ia ae le tusa Iesu i lou alofa mai, alofa mai tauose, tauose mea e iloga ai, o lou matua faafetai. O lau ua, ua tuuina atu mai, o a'u atoa e auauna ai. Le tino, le tino ma le mafaufau, o lou alofa ua ua naunau. Taulaga ia ae le tusa Iesu i lou alofa mai, alofa mai tauose, tauose mea e iloga ai, o lou matua faafetai, faafetai, faafetai. 27 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese Katoliko mai Rooty Hill lea na tatou feiloai ai i lenei taeao. Ia e faafeiloai foi i le maleifua mai foi o le fetalaiga ia Gafopula Saluatele Moss ma le tausi ia Susana i lenei taeao. Malo le soifua manuia i lenei taeao fou. Lenei taeao i le tatou polokalame lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa ma le tausala o le Maota Samoa, viiga o le Atua, Susuga ia Mike, faatalofa atu Taitai Sili, le alo o le Malietoa le Afioga ia Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi, paaga uma a le Maota Samoa, manuia le polokalame i lenei taeao. Pea foi le lagolagoina o le HRPP ma Papa Stui e ala i Blue Heart, 100% le agalelei o le Atua e ala i le faailoa mai i lima matua ia Gafo Pula Saluatele ma le tausi ia Susana ma le nofo a alo le aiga alii, aemaise le faaagiagia o tagavai o si tatou atunuu, faafetai. Pio Timu, faafetai le lagolagoina o le HRPP. Vai o le alofa le ifi, ia alofa tele atu le uso ia Faiainoa ma si ou tuagane, tatalo atu mo oe, toe faafoisia lou malosi, i ai lana faamalologa mo oe, alofa tele atu, faafetai. Tiosa Faatonu Niumata, a lea faatoa ala, sorry. Taeao manuia beautiful Ainuu ma le afioga ia Toleafoa and God bless. Pea foi Manu, Manuele Green, faafetai mafuta mai. Tauvao Sioka, Ainuu ma Toleafoa, e matautia le lauga faafetai. Ah. Mai Amerika i le Maota, i le Maota e tatau ona faasao, tatau ona faasao, ia se i koe, ona ua tau maualalo ai la tatou polokalame aemaise le upu folafola, le malu taeao. Ia, faafetai tele lava le mafuta mai Tauvao Sioka. Ia, tuai pipia faitalia ia, faafetai ia ma ana po o fea ia, e leaga o maua e le, ia aemaise lava au, o au ou te le faalogologo lava i ni polokalame a ia tagata e maumau ai fua lou au ia loto mama. Lord Yui, Joe Lui, ia maleifua mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i lenei taeao fou. Talofa aiga HRPP, viia le Alii, le Atua ua tatou aulia mai lenei taeao fou. Faafetai Trish Lemusu ma Aulelei Leota, soifua manuia i lau Afioga Tapaau Faasisina ma Iliganoa, faapea le susuga ia Mike, faamalo lava le tautua atunuu, manuia tele le tatou polokalame, alofa tele atu. Faafetai tele lava Tauvao Sioka mo le fautua mai foi i le mataupu lea i le leitio faasalalau lea. Ia o mea lava na e tau o leitio e le mafaia ia Toleafoa. E le mafaia loa Toleafoa o loa tauaimaa mai ma o ma faapena. Ia po o le a le latou feau po o se latou Tusi Paia, o le Tusi Paia a le Atua na aumai e aoao ai ma faapoto ai ma faatonutonu ai ma faapoto ai le amio tuigagau ma le amio mataga ma le le alolofa ma le mulilulua. Ia, ae faafetai tele i lau Afioga i lau fetalaiga Tauvao, pea foi po o lau Afioga foi mo le faailoa mai. Ia e leai se mea o i ai, faitalia lava latou ma o latou tiga. Ia o la e solosolo lelei lava le tatou polokalame ua atili ai ona iila faasoloatoa Toleafoa, ia ma ou iila atu ai lava ma au ia i le loto leaga mai fua. A ua le mafaia le Tusi Paia a Toleafoa, ia oe malolo ma oe faitau nisi mea pe a ua uma le malamalama. Ia, ma o e tatalo i le Atua e maua mai ai ni manatu lelei soia le faamaualuluga. Ia, ae o le pese lea, ou te manao e momoli atu le pese lea mo i latou uma lava o e o mafatia pea i gasegase o le tino, o taotaomia pea i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i totonu o maota gasegase, totonu o laoa ma maota, fea lava o mafuta mai ai ma lagona mai ai le leo o le polokalame le Maota Samoa, Viiga o le Atua. Ia o le agaga lava e faaaloalo ia ma tatou siimai faatasi i le Atua. E tele lava foi le faaletonu o lenei lalolagi o tatou i ai, ia o le Atua e tele ana auala e aumai ai ma oo mai ai lana faamalologa ia tatou. Toatele foi o tatou ia e musu e togafiti, ia ae tatou te le iloa lava auala o faamalologa a le Atua. Tatou tatalo pea, ia ma tatou togafiti o tatou faaletonu o tatou tino, gasegase o le tino, ia pule lava le Atua latou. Ia ae malo lava le fesoasoani mai i tatou polokalame. Ia faafetai foi ia te outou o tiga o tou finagalo pe a tou faafofoga atu ua fai mai le tatou polokalame e ia tagata, a o au, e le toe maimaua lava lou taimi e faaalualu ai fua i tagata faapea. Ia o le mea lena, e sao ai la Mary Taateo, a leai o e faitau tusi komi. Ae Mike, aemaise viiga o le Atua e momoli atu ai alofaaga mo e mafatia i gasegase, aemaise lava ia le faletua ia Faiainoa. Toe 22 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Ia, o alofaaga na mo i latou uma o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, ia aemaise lava i le faletua po o le afioga foi ia Faiainoa, ia ua taliga, ua leva foi ia ona feagai o ia ma tiga o le tino. Faanaunau manu pea i le Atua, ia aumai ai le faamalologa, toe foi mai le malosi ia te oe le uso. Alofa tele atu le tatou polokalame ma ona paaga uma mo oe le uso. Ia, talu ai lea ua mafuta mai le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, le agaga faaaloalo e faafeiloai foi i lenei taeao fou, Afioga i le Tuiaana Ave Aumalaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, ia a o le faauluuluga o le aiga malosi, fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, le aao tusitusi o le Puleaga Faa-Katoliko Samoa i Parramatta, malo lava le soifua maua, malo le folau i lagima, ia malo foi le tautua atunuu Toleafoa. Ia, o le agaga lava lena e tasi i lenei taeao matagofie lau Afioga i le Tamaitai o le Maota. Ia, faamalulu atu foi ua le auai mai le taimi o le faatalofa ona o le tapenaga laiti foi a lenei taeao. Ia, malo le soifua ma le lagi e mama. Ia, tatou tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua Toleafoa. Ia, o lea ua uma ona tapenapena uma, ua uma foi ona faatulima foi i le maleifua mai o le mamalu o le atunuu, ia, aemaise foi i le auina atu o le viiga o le Atua, ia, mo e o lo o mafatia pea finagalo i gasegase o le tino, ia, aemaise lava la le gasegase lea o le loto leaga, ia, o le mea la lena e leai se vaifofo ainuuu e faia i le mea lena, ia seivagana lava le finagalo paia o le Atua, ia e mafai ai ona tafia le loto lena, ia mama le loto, ia iloa atu le Atua i aso uma o le olaga o le tagata Toleafoa. Ioe. E i ai lau vaifofo, a, o le mea lena o le tagata ua palapala le loto, a, ia lava le onosai. A. Leaga e le faapea o se mea foi lea, foi lea lau Afioga i le Tamaitai o le Maota, a, e le se mea faapea foi lea e mafai ona fai ai se vaifofo. Pau lava la le vaifofo, o le onosai, a, a tiga le loto onosai, a, leaga e le mafai e le tiga ona le loto ma le loto leaga ona taofia ai le agai i luma o le, a, le agaga o le Atua. A na faapea la la e tiga le loto ona o sau mea leaga na fai, a, ia, e talitonu la ua fetaui la le tiga le loto, a, a o le tiga le loto a la e te taumafai e agai i luma pe fai se mea aemaise pe tago e faamalamalama se mataupu, a, le mea lena lea ua tupu nei, a, o le tele o polokalame o tiga le loto. A lea si tamai mea lava a le, a le tatou faatatalanoaga ma tama ma tina matutua aemaise foi ia paaga a tatou polokalame ia o le Maota o Samoa Viiga le Atua. Si ona tatou tamai mea faalogo ua felesi le alasi o le a. Ioe. Ia ua fealasi solo ia ia le la vaega a. Ioe. Pe aisea a. E la tele o taimi pe na te taua lau mea lea o tina loto a. Na ou faafetai loa le Atua faafetai a ua ta ua mafai ona tatou agai i luma. Aua a le tiga le loto, ia, pe fai atu lau Afioga i le Tamaitai o le Maota e le o sao le tatou taumafaiga. A, ae ua tiga le loto, ia ua faamaonia ma le Afioga i le Professor ia Doctor Afualo. A, pau lena le auala faigofie Toleafoa ma le Tamaitai o le Maota e iloa ai le agai i luma o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, ia ma le latou foi faatautaia ma le faatau tau afina le tautaia o le tatou faamoemoe. Ia o le tulaga lena. Ae faalogo mai la oe le faalogologo o paaga o le Maota o Samoa Viiga o le Atua ua tiga se loto o se isi, aua le popole. Ioe, na ua okay lava lou faalogologo. Ua ala ona tiga le loto o lou faalogologo mai i tala ia e taumafai tatou e faamatala, ona ua leva tele na safa le atunuu, afina lea lau Afioga Tamaitai o le Maota, i tala pepelo o nei polokalame. A. Ia lea lea ua tapena e le Atua lenei polokalame faatauvaa e auala atu ai lona finagalo, a. Soia tou te tala pepelo, a. Ua atili ai ona faaletonu le tatou faigamalo, a. Fai o le pepelo o le faigamalo, a o le pepelo o la media. Ia ua tau nei pepelo e lua. Ia ua tau nei pepelo e lua. O mea sa tau na fetaui le pepelo ma le le pepelo, a. Ia ua fetaui nei le pepelo o le Malo, koe pepelo ma polokalame nei, a. Ia ua safa ai le tatou atunuu. Mea la lea, aua tatou te pole, tatou te fiafia i taeao uma. O le a lava se mafaufauga faaleagaga e aumai e le Atua mo tatou, ia tatou talia. Aua pau lena o le upega tatou te avatu i ai le feau i tagata nei, o le tatou fiafia. Aua o tagata nei, e saofafai i luma e fai foliga. Foliga ua matuai tai faapenei foliga, a fia sau e ai se isi. A le mea, sau ai luga, sina talaata, faafiafia tama ma tina, fai faasalalauga faapisinisi, ia faapena ona tautua le atunuu, ia maua le tupe, ia fiafia le toalua, fiafia le fanau. A o le mea lenei, e saofai loa i luma, e oo loa i le taimi e tau ai le Maota o Samoa, viiga o le Atua, faalogo, ua tea i le Atua ua sui lana polokalame. Ua faamaai uma i tua gifo. Ioe, ua alu faapea, a. Mea lena, a, onosai. E aulelei ia o tou foliga pe a tou faasalalau i le fiafia. A tou faasalalau mai loa ae tou pe finagalo, a. Leaga la atinu, a, o le mea te fai atu, o le le iloa gagā le loto leaga, a. Ma mea foi le tagata e loto leaga, finale lau Afioga i le Tamaitai o le Maota, a. E mafai ona gagā lou, a. E masani ona fai le tala lafina lea a lou tama ia te au, a. E fai mai, te loa lau tala ia oe, sau si ou atalii, a. Tasi lava le mea finale, finale e, e le mafai ona e gagāina, a. O faapea, po o le a lenei mea ua le mafai ona ou gagāina lea e tau mai e le toeaina, a. Fai mai, tasi lava le mea, mea uma e te faia e mafai ona, ae tasi lava le mea e le mafai ona e gagāina, a. O lau ita, a. Taimi lava e te le tautala ai, taimi lena e iloa e tagata ua ita, a. E vaai lea i aso uma ou te tautala, a. Aua o le taimi lava ou te le tautala ai lau Afioga i le Tamaitai o le Maota, a, e iloa uma e le atunuu ua ita Toleafoa, a. O le mea la lea, tou te vaai mai i taeao uma e faamatala, talanoa, e faapena. Mea na nei tatou ia faasalalau, faapena le faiga o le mea. A. E ua le mafai ona gaga le tou ita. A. O au ia, tiga na ou ita, ke aka lava ma fai atu le tatou polokalame. Ia pei o le faatalofa atu. Se o se mo mataupu pa se ke. O le faatalofa atu na ia i latou e feita. A. Ia, ae malo Toleafoa, ia, ou te talitonu foi o le a lelei avanoa lelei, ia tauloa ona tatou o i le i se tatou, i le tatou malu taeao pe te fia faafeiloai atu i le toa tusitusi, a o lea o le a ta le 8. E leai se mea o i ai. Ou te iloa, lea ua ia faatasi mai si au, si ou uso. Ia, si ou uso. Talofa lava uso, i le Afioga i le Sao ia Tanumapepe Sopo Togatoki, faatalofa atu i lau Afioga i le Sao, ia faapea foi le faletua. Faamaluaii, faatalofa atu ia te oe tinā i lenei taeao matagofie, malo le usu. Faafetai faamauina lou faatalofa i luga o le tatou upega tafailagi. Faapea foi Baby Fredden mai Hawaii, faafetai tele, ma lona alii ia Fotu Manu, faafetai le agalelei. Faamauina pea le lua faatalofa ma le lua agalelei i le Atua e ala i le tatou mafutaga. Alofagia e le Atua ia tulaga uma le taumafaiga o le nofo ai foi i na atunuu, e tele ni manuia aua foi nai fanau. Faapena foi Tualima Pope, faafetai faafetai lau Afioga i le Tausala le Maota o Samoa, viiga o le Atua, Afioga Eliganoa, faapea foi le Susuga ia Ainuu. Ia manuia foi lenei taeao lau Afioga i le Tapaau Faasisina ma le paia maualuga o paga uma o le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Ia faapena foi Lilo Fotu Manu mai Hawaii, ia aua le ago fua i ai, maimau fua lo tou mafaufau lelei, faafetai tele Lilo, ia faapea foi ia fai mai faamalu ai ia manuia sauniga atu susuga i le failotu Toleafoa aua le malu taeao lenei, sauni atu lenei taeao, faamanuia le Atua. Ia faapea foi ia Baby Fred lototele o lua e le mafaia lava e se isi le lua polokalame. Faafetai tele Upulasi Mauala, moni lelei lau Afioga Toleafoa, ua atigu ia mila pepelo uma mai le tatou king, ia, le, ma le latou king pepelo, ia maua pea latou le le agaga o le onosai, ia o le faiga lava lena o le tatou savaliga o lo o i ai nei. Ia o faamanuiaga na o le matavasega, lau Afioga i le Tamaitai Maota, e pa ma se tatou pese, a, Lelei. Leaga leaga ua faamatala le ita, a, ia e se i tau aveese le ita, se i tatou omai i totonu tatou te taumafai, ia po o le a foi se feau taua mo tatou, faalotoina ai foi tatou, aua o le mea lena e ala ai ona inosia tatou, ona o le tatou tautala i le Afioga Paia a le Atua. Ia, faatoa ou vaai ni tagata e ita se tagata e tautala i le Afioga Paia a le Atua. Te atu lau Afioga i le Tamaitai o le Maota, kua au kau ni polokalame e fealasi pe a tautala Toleafoa i le Afioga Paia a le Atua. Ae a latou tautatala i le Afioga Paia a le Atua, ou te alu lagolago, a, ou te faalogologo ifo ma lou loto, i lou loto atoa faapea, faafetai lava i sia polokalame, faamanuia le Atua. A, o au mea na e fai. Tina na ou faalogo atu o la e okegia ai se mea pe faasaga ai se isi, e le afaina. A, tasi lava mea la e tutulia, po o le a le feau taua la e mai totonu o le Tusi Paia. A o polokalame nei, sole, e te tautala loa i se vaega o le Tusi Paia ma fai se aoaoga o le tautalaga, a, ia, mea la na, taumafai e gagā lau ika, a, ua tala lena a si ou tama e ese le taua ia te au, pau lava galo o vaivaiga lea i nei, a, e le mafai ona gagā lou ika. Fai mai le ma le toeaina, fai atu, o le a le uiga o lena mea le mafai? Fai mai, e te le tautala loa Toleafoa, a, e iloa loa ua e ika. Ia vaai la, mea na ou te tautala ai aua ne i iloa e se isi loa te ika. Mea na lea ua uma ona ou fai atu i ai. A le mafaia le Tusi Paia a Toleafoa, ia faaaoga mai le mapuni. Ae Mike, ia aumai se viiga o le Atua e tatou felosipi ai, ia a o faasauni le malu taeao. Toe 9 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Toleafoa, manuia le malu taeao. Faafetai tele lava i lau Afioga i le mo le avanoa ua tuuina mai, faatino ai foi se vaega taua o le tatou mafutaga ma tama ma tina matutua i aso taitasi, aemaise foi le aso nei le aso 13 masina e 6 le 2023, faamauina ai foi lenei mafaufauga faaleagaga tatou te fetufaai ai i le agaga o le alofa ma le agalelei o le Atua e ala i Lana Agaga Paia faatasi ma i tatou i lenei taeao. Ia faatalofa atu ma faafeiloai atu foi le maleifua mai Samoa i fanuga lelei i lenei taeao fou, le soifua maualuga ma le lagi maina, Ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii Faaola. O le tatou manatu aoao i lenei taeao, e le fiafia le Atua i taulaga faafoliga. E le fiafia le Atua i taulaga faafoliga. O le tatou tusi faitau maua mai lea i le tusi o Amosa e 5, a lona fuaiupu e 21, faagata mai i le 27. Faamolemole lau Afioga i le Tamaitai i le Maota, e mafai ona e faaleoina le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao. Ua ou inoino, ua leaga ia te au o outou tausamiga. Ou te lē fiafia i o outou faapotopotoga. E ui ina outou aumai ia te au o taulaga mū, ma o outou taulaga i meaai, ou te lē talia. O le taulaga faafetai iā outou manu pepeti, ou te lē vaai atu i ai. Ia e aveese ia te au le taalili o ou pese. O le leo malie foi o au napeli, ou te lē faalogo ai. A ia tafe ifo le faamasinoga e pei o vai, ma le amiotonu e pei o le vaitafe tele lava. Le aiga o Isaraelu e, pe na outou aumai ea ia te au o taulaga mū, o taulaga, ma taulaga i mea e ai i le vao i tausaga e 40, na outou tauave lava le malumalu o lo outou moloka ma kiuna, o outou tupua, o le fetū o lo outou atua na o outou faia mo outou. Ou te faatafeaina outou i ona tala atu Tamaseko, o lo o fetalai mai ai le le Alii, o le Atua o au, o lona suafa lea. Faamanuia le Atua i le fofogaina o Lona Afioga Paia. O le tatou manatu aoao lena, e le fiafia le Atua i taulaga faafoliga. O tusi ia mai le Afioga Paia a le Atua ma latou perofeta o lo o faapena ona i ai ata tetele ia i mea o faiga taulaga. E seasea tatou faalogo o faaaogaina ia tusi nei. Ioe, ona o tusi nei o lo o i ai se feau taua o lo o taumolimoli mai e le Afioga Paia le Atua mo tatou ia tatou malamalama ai. Faapena ona laugaina e nisi o le aufaigaluega tofi a le Atua. E seasea ta faalogo o faitau nei tusi. E i ai ona mafuaaga. O tusi nei o lo o faapena ona suesueina ai le tatou faitaulaga. O le manatu autu, o le faamaoni e faaalia i le usitai. O le faamaoni e faaalia i le usitai. O taulaga nei, o mea ia e tau mai ai le tele o faafoliga o lo o i ai i le taimi nei, i taulaga lotu o lo o tatou faia nei. O se lipoti mai i le tusi o Amosa, le fetalaiga a le Atua i lona nuu o le feagaiga. Ua teena e le Alii le tapuaiga sese a Isaraelu ma faapea mai ai, a ia ave faapagota i latou i tala atu o Tamaseko. Ua leva ona silafia e le Atua le le faamaoni o Lona nuu. E i ai foi faasalaga, lea na faapagota ai i latou i tala atu o Tamaseto. E tala na a le Tusi. A o faiga po o faiga le tonu ma le ifo i tupua, sa faaauau pea ona faia e tagata Isaraelu a latou sauniga faalotu po o latou sauniga faalelotu, e pei ona taua i le Tulafono o Mose. E foliga mai sa latou manatu o latou faiga faaletonu e mafai ona faafiafiaina ai le Atua ma mafua ai ia ma faamanuia mai le Atua e ui lava ina latou amio leaga. O manatu na sa i ai ia le nuu o le Atua. E amio leaga, ae la e o a fai taulaga, ma le latou manatu e faafiafiaina ai le Atua, ae peitai sa le i fiafia le Atua i le tapuaiga falelotu a Isaraelu ona sa fai i le pepelo. O le tala lena a Amosa. Sa fai nei taulaga i le pepelo. O le mea lea na ia fetalai mai ai, Ou te inoino, Ou te teena a tou tausamiga, ou te lē fiafia foi i a outou faapotopotoga. O le upu ʻinoʻino ma le upu teena, o lo o faaaoga faatasi e faaali ai le finagalo malosi o le Atua i tausamiga po o tausamiga a Isaraelu. O le faamoemoega tonu o le tapuaiga o le faaogatusa lea o le loto ma faatinoga amiotonu. Ua faamanino mai e le Atua, e le aoga lenei tapuaiga. Silasila mai le Atua i loto e le o moni le latou tapuai atu ia te Ia. I le vaitaimi o le feagaiga tuai, e tolu tausamiga tetele a tagata malaga o le Paseka ma le tausamiga o le Areto e le faafefeteina, tausamiga o le vaiaso ma le tausamiga faaleapitaga. Faamauina lea i totonu o le Esoto e 23 ona fuaiupu e 16 ma le 17. Faapena foi le tusi o Deuteronome 16, 1 seia oo 17, o lo o faamauina ai tausamiga na. Sa auai tagata Isaraelu i nei tausamiga faalelotu e faamanatu ai lo latou togiolaina mai o Aikupito ma faafetai ai i le Atua mo le seleselega o Saito. A o faagasolo nei gaioiga, na maua ai e le fanauga a Isaraelu le avanoa e tapuai ai i lo latou Atua. A o latou aufaatasi ma fefaatauai, ae o le mea na fuafuaina e fai ma auala e tapuai ai iā Ieova, e le i aumai ai se fiafia iā te ia, auā e le i ofoina atu ma le faamaoni o le loto. E le i taitaia le tapuaiga i le ola amiotonu. O lea na teena ai e le Atua tausamiga a Isaraelu ma e le i fiafia foi iā i latou sauniga paia. O manatu ia a le tagata. O le manatu a latou ia la e le o silasila mai le Atua. E tiga na iloa latou te soli faavae, soli tulafono, amio leaga, le saosao, ae o lava fai taulaga. E o lava fai taulaga. E o lava fai lotu. E oo foi i lenei taeao, afai na fai se lotu o le Palemene, e le fiafia ai le Atua. Matua le fiafia le Atua. A lea ua tau mai ia tatou i lenei taeao tusi a Amosa, faamalamalama mai le ata. E le ese lena taimi, ese lenei taimi. O taeao tetele ia o le tala faasolopito o le tala lelei, le faamatala. Lea tatou te faapea ai tatou o taeao nai Mataniu feagai ma le ata ma taeao o le Ekalesia Katoliko ma le taeao o le Ekalesia Metotisi. Taeao lea a Isaraelu. Taeao lea o lo o faamanino mai ai e le Atua le pepelo o latou sauniga o lo o fai atu ia te Ia. Gagā i totonu le latou tapuai i Atua ese. Ae le Atua e lana silafaga ia i tatou e aki. Tuu mai la i taimi o tatou, talofa e. Na faailoa mai e le Alii lona teena malosi o le ofoina atu e Isaraelu o taulaga. E tolu o nā taulaga o lo taua patino ai o latou igoa. Na ia fetalai mai, e ui lava ina outou osia mai ia te au taulaga mū ma a outou taulaga i mea ai, ou te lē talia lava. Ou te lē vaai foi ni taulaga faafetai a outou manu pepeti. Tatou silasila la i le taeao lea, le taeao lea o le Tusi Paia, lea e aumai ai le lipoti a Amosa, tatou toe silasila foi la i le taeao o lo o i ai si o tatou atunuu. O le mea moni lava ma le faamaoni, e le taitai sese pe pepelo le Afioga Paia a le Atua. Tuusao mai lava le mea o lo o i ai tatou i le taimi lenei. O le tele o tatou tapuaiga lea e fai nei, o tapuaiga pepelo. Lea ua tatou vaai i le tatou Malo, o le matua tapuaiga pepelo lava. A lea e tau mai, le tele o mea amioleaga o tagata, soli faavae, soli tulafono, ae latou te faia ni tapuaiga ma tatalo i le Atua, tai pei lava o le tatou Fofoga Fetalai lea i inei. Tele o lona piopio ma ana faaiuga pepelo, ae a tatalo mai nei, ka fefe e. Fefe e. Le Afioga Paia a le Atua o lo o tatia mai e tatau ona tatou fefefe i le amiotonu a le Atua. Aua e i ai le taimi tatou te finito mai nei olaga tatou te ola ai. E i ai le taimi uma ai tatou, ia ona tatou o atu loa lea i luga, tatou feagai loa lea ma tala nei. E mafai lava ona faapea mai le o le a faamasinoina oe. Na e faitau i le Tusi Paia, na e faitau i le Amosa, na e faitau i le tala na i ai, na e faamatala mai ai le pepelo o mea ia na fai mai ia te au. O ai sa le fefe? Tatou te fefefe uma. E aoga le tatou tautatala ma le sao ma le amiotonu. Le aoga le tatou tautatala ia alofa mai tagata ia tatou. Leai. Tautatala ia ma faamalamalama le Afioga Paia a le Atua i tala ua tuanai ma tala i le taimi lenei lea ua tatou i ai. I le tusi la a Amosa na fetalai ai Ieova Na te lē taliaina se tasi o nā taulaga, auā e le i ofoina atu ma le faamaoni. Na o ni faiga faalelotu e lē atagia mai i le taulaga faaleagaaga o tagata ia. Silasila mai le Atua po o Ieova i taulaga faaleagaga ae le sao, e pepelo. Latou te le i iu i se usitai i Tulafono o le feagaiga a le Atua. Ia alofa le tasi i le isi. Vaai i faamasinoga a le Atua, ia alofa le tasi i le isi. O poloaiga na a le Atua. A silasila mai la le Atua e le alofa ma le leai o se loto faamagalo, aua ne i tatou fefe ia malamalama i le mea lea. Atonu o lo o tupu mai le tatou Malo i le taimi lenei, atonu foi o lo o tupu i totonu o nisi foi Ekalesia. Ioe, ua tatou loa i le galuega a le Atua, ua umi le tatou taimi ua tatou mafuta ma le Atua talu ona taunuu mai le talalelei i Samoa. Saili le faamasinoga tonu mo tagata uma, ma tuuina atu le avanoa mo i latou o e matitiva. Vaai ai, e oo i tagata matitiva e agamaia e le Afioga Paia a le Atua. E le gata ina teena e Ieova tausamiga ma taulaga a Isaraelu, ae na ia teena foi ma musika. Faalogo tatou, afai nei lotu ua pepese mai, e le na o taulaga la lea na gaosi e Isaraelu, na teena, na teena foi ma latou musika. Teena foi musika a latou tapuaiga. Na ia fetalai mai, ia aveese ia au leo. Aveese leo ia o tou pese. Ou te lē faalogo foi i le leo o au kitara. O le kitara o se mea fai faaili e i ai uaua. E tusa ai ma le tusi o Salamo, o le kitara e 10 ona manoa. Le Salamo lena e 33, lona fuaiupu e 2, faapena foi le 144 fuaiupu e 9. O musika ma pese sa avea o se vaega taua o le olaga i aso fai soo Isaraelu anamua. O musika e masani ona faatasi ma fiafia ai le nuu o le Atua i totonu o aiga. Pei ona faamatalaina i le tusi o Kenese lea na fai atu ai Lapana iā Iakopo, Se a le mea ua e sola faalilolilo mai ai ma faasese mai ia te au, ma e le i tau mai ia te au ina ua ou auina atu oe ma le olioli ma le pese. I le Kenese lena e 31 lona fuaiupu e 27. Ioe, sa faapea si toeaina o Lapana, ana iloa pe nei ua alu tapena mai mea, usu musika, fiafia. Ae peitai sa sola atu le alii o Iakopo. Sa faaaoga foi musika ma pese i taua, taimi e o ai taua a Isaraelu, aemaise lava pe a faamanatuina o le manumalo ina ua uma le taua. Pei ona faamaonia e le pese a Mose o lo o faamauina i le Esoto 15. Pei foi o tatou o Samoa, a uma loa savavali mai ua manumalo, ua faafetai, ua faafetai, ua malie mata e vaa. Faapena foi Isaraelu. A o pese la nei, ua asu i fafo e le Atua. Le talia, le fia faalogo ai le Atua. Ae sa faaaoga foi i le olaga i luga o faamasinoga, o se faaoonga, o se tala e faataitai mai ai ia i tatou le tala lea na tupu ia Tavita i le maota o Saulo i le tele o taimi e faamafanafana ai le loto mafatia o le tupu. Ioe, ua oo mai le agaga leaga mai le Atua iā Saulo, ona tago ai lea o Tavita i le kitala ma tā i lona lima, ona malōlō ai lea o Saulo, ma malōlō, ona alu ese ai lea o le agaga leaga ia te ia. Faamaoniina foi lena tala i le muamua Samuelu, o lona fuaiupu 16 ma le 23. O nai mau na o le Tusi Paia e faamanatu mai e tatou le taulaga ma tatou pese e fai. E ui ina taua musika ma pese i tapuaiga a Isaraelu, ae na fetalai lava le Atua iā Isaraelu e aveese i latou mai iā te ia. Nai lo le faiga faalelotu na manaomia e le Atua le faamaoni mai lona nuu. O le mea lena sa manao ai le Atua, o le usitai, o le faamaoni i le feagaiga na fetalai mai ai. Ia tafe ifo le faamasinoga e pei o vai ma le amiotonu e pei o le vaitafe e tafe mai. Na noaina e le Atua Isaraelu e faaalia le manatu mamafa i e faatauvaa o lo o ia te i latou. Na ia finagalo ina ia latou faia le faamasinoga tonu ma le amiotonu e tafe mai e le aunoa, e pei o le vai ma le vaitafe e le mago. O le faamasinoga tonu ma le amiotonu e ao ona ulu atu le olaga o tagata Isaraelu. E sili atu le taua o lena uiga nai lo le tausia o nei mea o lotu lea tatou te mamapo ai. Ina ua oo atu Isaraelu i le laueleele po o le tofi, e foliga mai o sauniga faalelotu sa faia o se mea e tatau ona fai. Peitai, e le sili atu le tapuaiga e tatau ona faia nai lo le amanaiaina o le tapuaiga pe a le sao le loto. E le i sailia e tagata i le Alii. O le finagalo o le Atua iā Isaraelu, o le loto. O a uma nei tapuaiga, a silasila mai le Atua i le loto o tagata e le sao. Matua le fiafia le Atua. E fia i tatou o lo o tatou tapuai ma tatou loto le sao. Lea o tatou vaai nei ua salalau solo. Tagata e feita mai pe a taumalamalama o tiapolo e lalafi mai. Tatou oo mai le tautalaga i le feagaiga fou, i le le atoatoa o le faiga o tapuaiga. Ua tau mai e Epelu ia i tatou, a o afio mai Iesu i le lalolagi, sa ia taua le mea ua tusia i le Salamo e 40 lona fuaiupu e 6, Ua le finagalo le taulaga ma taulaga i mea e ai. Epelu e 10 lona fuaiupu e 5, o lo o faaauau pea ona taua e le mau na afio mai Iesu i le lalolagi o se tagata ina ia avea ma taulaga e mulimuli e aveesea ai a tatou agasala uma. Epelu e 10 lona fuaiupu e 10, o le faaaogaina o tapuaiga faalelotu e faaaogaina ai le Atua e misi atoa le manatu. O le manatu ia liliu le loto o le tagata tapuai i le Atua soifua, lo tatou togiola. E ui ana afio mai Iesu, ae o lo o faaauau lava ia tapuaiga. A na afio mai Iesu, toatele o tatou, o lea ua tatou ola i le vaitaimi o Iesu le au kerisiano. A lea lava e mafuli lava i tapuaiga la ia ua tatou talanoa i lenei taeao. Ua faamanatu mai ma faamanatu mai e Amosa iā Esalaelu, sa latou tuulafoai le ofoina atu o taulaga ia te ia. O mea ia sa faamanatu atu e le perofeta ia te i latou. E tuulafoai le faiga o latou taulaga. E le o faia ma le loto i ai, o lo o faia ma le faafoliga. O le a la se feau taua o lenei tala mo tatou? E ala ia te oe i le tele o mafaufauga faaleagaga. A o le tatou polokalame lava ia, o le toatele o le au tapuai ma le lē faamaoni. Se isi faaupuga, le lē sao o le loto. Pei lava o le tatou faigamalo o lo o i ai nei, i le lē savavali i le Tulafono, ae fiafia e soli le Tulafono ma soli le Faavae. O se aoaoga tele lena mo tatou. Tele le au faafoliga. So se taimi lava ou te vaai ai ae fai le lotu i totonu o le Palemene a le tatou atunuu. Talu ona soli le tatou Faavae, soli le Tulafono. E tasi lava le mea e soo e sau i lou mafaufau, Le Atua e, faamagalo i matou, aua o latou o lo o taitaiina le matou faigamalo, a ua afaina uma ai ma matou i le latou pepelo o lo o fai pea ia te oe i aso uma. So se taimi e fai ai sauniga lotu i totonu o taimi nei o le tatou Malo, tasi lava la ta tilotilo i ai, na o mea pepelo, faafoliga. Ia le mea moni lena, ua tautala mai le Afioga Paia a le Atua mo tatou i lenei taeao, aua ne i tatou pepelo, ia tatou tilotilo pea i ai i faiga o lo o faapena ona faatasina ai solo tatou e nei tagata. Ia, se aoaoga tele lena mo tatou, ia tatou vaai tonu tatou Ekalesia, ia maua le onosai. Vaai le mea e ola ai lou agaga, vaai le mea e ola ai ma e sao ai i luma o le Atua i Lana amiotonu. Ia, o le tala lena i lenei taeao, lau Afioga i le Tamaitai o le Maota, ia, o nai mafaufauga faaleagaga lena e ao ona tatou tapena ai ma tatou usiusitai i le amiotonu o le Atua, tatou te maua ai le ola e faavavau. Faafetai tele lava mo lou avanoa. Malo, tai lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le malu taeao i lenei taeao. Ia aua foi le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu i tama ma tina matutua, taosoina ai foi lenei aso atoa ia i ona feau ma galuega e feagai ai. So i latou e fiafia i le polokalame o le malu taeao, faamanuia le Atua, Toleafoa, ia mo le sailiili pea e tusa ma Afioga Paia a le Atua. Talitonu o le a tatou o i se viiga o le Atua, ia salani ai foi Lana Afioga e pei ona tautalagia i lenei taeao. 20 minute ua tea ai nei le itula e valu i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua soifua na outou faafofoga mai ai. Ia, malo faafetai i le tapenaina mai o tatou musika, ia, i le tatou engineer ia Mike mo lenei taeao. Ia, o lea na sau le tatou le talosaga mo Toleafoa. Ia, o lea na sau le talosaga mai tasi foi o tatou au faafogafoga mai Samoa. Ia, se i toe tau sue atu le talosaga. Faafetai lava le mafuta mai le toatele o le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, ae o le talosaga la, e talosaga mai i se pese. Ua ou le iloa po o fea le pese, ae se i toe tau sue ifo po o fea mea ua oo i ai le... Oi talofa e. Oi lea, lea la ua maua. O Vasa Malolo Mamea, Vasa Malolo Mamea e mafuta mai Magiagi. Ia, talosia ia Vasa Malolo Mamea, ai sa palota mo le fetalaiga ia Samau, Leatigaagaeono, Solitamalii Timani Samau. Ia, sa fa, te le iloa, ia, ae faafetai pe afai sa e palota mo le fetalaiga ia Samau. Faatalofa ma faafeiloai atu ia oulua afioga mamalu o lo o feagai pea ma tatou polokalame matagofie. Viia le Alii i la oulua tautua lototoa mo le atunuu, aemaise le lagolagoina alofa, ma le lalolagi atoa. Faamolemole Toleafoa, malie lou loto pe mafai ona ta mai le pese, ua soona olioli nei lou loto ia Iesu, ona o le faatoa uma ona ta lau tatau, ia po o le laei o le atunuu. Faafetai o lea lava ua maua lou malosi. Manuia le polokalame i lenei aso ia oulua afioga, alofa tele atu maua ma le toalua ma le fanau magiagi nei mo oulua ma le mafutaga atoa a le HRPP i le lalolagi. Faafetai tele lava Vasa, malolo mamea. Ia, o lea la ua faafofoga mai le afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, ia o lea o le a su atu e sue mai le pese lea e te finagalo i ai. Ia ae faafetai le mafuta mai i le tatou tatou leitio, faafetai foi i le lagolagoina o le amiotonu a le Atua. Tatou tatou te o lava i le mea e i ai le amiotonu, ia ma le sikuea tutusa mo tagata uma. E le na o se tagata se toatasi, a o le Malo o Samoa ia manuia tutusa i faamanuiaga e maua lava e si ona ia atunuu o Samoa. Ae leaga le manuia na o le isi Vaega Faaupufai, ia ae faalolo le isi Vaega Faaupufai. Ia ae malo lava faafetai le mafuta mai. Ia ou te talitonu lea o le a sue mai le tatou pese lea, ia ona momoli atu ai lea o alofaaga, ae malo foi le faatoatoa. Tai foi i le Atua, ia ona ua iu manuia le laei o le atunuu pei ona feagai ai foi. Ia faamanuia le Atua, ia tele ni mea lelei e maua mai le laei o le atunuu, ia e ala i le tautua foi i Ekalesia, ia a o afioaga e pei ona galulue ai Toleafoa pe e te masani i si tamalii. O le taimi sa ou taunuu ai i Magiagi, manaia tele le matou mafutaga ma le Ekalesia, le susuga i le faafeagaiga a Tuanai, ia, aemaise foi le faletua. Ia, sa faapena ona matou galulue faatasi i le pueina o viiga o le Atua e faasalalau. Ia, o Magiagi la le isi aufaipese lea e tasoo mai lava i le tatou inisinia le viiga o le Atua. E i ai le manatu maualuga, faamanuia le Atua i le toa o le loto, Vasa, ia, laei faa-Samoa, ia pei foi o Toleafoa ia le ka se pea. Ia, tasi nei toa, a o faatasi la le toa leaga e i ai le pese lena Maniagi, ia, o le toa o le talalelei. Ia, leaga la lea ua request mai i le pese o le ua soona olioli. Ia, mea lea e faamalulu atu i ia Oiso, e le a ta atu le pese lea e te finagalo ai, ae le o le aufaipese a tatou i Magiagi, a o le aufaipese pei o le aufaipese mai le pea le EFKS, le afioaga o le Atatanoa Tesa. Ia, o le pese lea lena e momoli atu ai alofaaga o le tatou polokalame. Ia manuia lava lou pea, ia avea lou pea ma pea tautaua le talalelei mo le lumanai. Ia, lelei, Mike. A o Peato, a o le i sau le tatou pese, a o Peato Tuifao, Peato Tuifao, alu avae se Clorox e fufulu mama ai ou gifo. Fufulu mama ai ou gutu ua manuleaga ai luga o le ea. 27 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Ia o le viiga na o le Atua e faafoi faatasi tatou uma i le susuga foi ia Vasa Malolo Mamea, ia le faletua ma le aiga alii, ia ona o lona agalelei faaatoatoa mai foi le malosi, ia a o feagai ai foi ma le tau mamanuina o le laei o le atunuu pei ona toatele e fia laei ai. Ia, e pei o Koleafoa ia e le mafai lava e Koleafoa ia ngā mea. Aua, nei la e oo le mea e masa ai ka lau fai e le uma le ka pokalame. Leai, o lau pea, a, e sage vai e se isi. Faafetai lava ia Vasa, e le faigofie le mea. A, Ioe. E pei le pea finale a, finale a le afioga le, le finale le, le susuga foi le alii kamuta, a, ia Tupai Vailigi, a. Ia na sau atu Tupai na fai atu loa lea o le se tasi o tama a le Ekalesia lea sa fai le falesa, a, tao. E aku nga aku le fale ka ai mo mea o finga o pea, a. Ia, nga laku lava ma, ia, nga o sau e mai ia, a, o laitiiti lava la Tupai, a, Tupai Vailigi, a, a finale. Ia na latou mai, ia, se i, a. Tupai o le Vailigi mau. Ioe. Ia, na la na ta ai loa le pea Tupai. Ia ma tolio Tupai e faaipoipo atu i le tamaitai palagi ia. Ia la la Tupai i le fale, kikilo mai le palagi, na aka lea o le palagi. Ia lea la ua ua oo i le taimi lenei ua kamuka ia ia le afioga i le i le afina lea ia Tupai. Ia le taimi e kamuka ke kilokilo le manaia o lona pea. A, ia manaia mo mea o le pea. O lo o laei mai ai le le aganuu faa-Samoa, faamanatu ia i tatou, ia e tutusa le pea ma le fua, a. E te alu atu loa i ai se sugaimiti e faigofie ona, o se mea e te alu atu i le falefaigaluega o vaai sugaimiti, tasi lava lou iloa o le Samoa. Ia, faamanuia le Atua ia Vasa, manaia le lagona, faafetai foi o lou manatu mai i le tatou polokalame. Ia, o viiga o le Atua lena. Le fia faalogo ai le Atua ia Isaraelu ma latou viiga pepelo, ia a o tatou ia, o lea ua tatou tapuai ma le fiafia, faafetai tele lava i le agaga ua e faatalofa mai ai. Ia o le manatu lena. Ia, malo faafetai lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, tatou te le i see atu i tatou mataupu, ia e momoli atu faafetai tele foi mo i latou o e ua agalelei mai i le tatou tausala mo lenei foi vaiaso. Ia, o le aso Gafua, o le Aso Sa, ia e lau atu ai foi le tatou tausala, ia ma sivasiva atu ai foi le Afioga i le Tapaau Faasisina, ae ua aiuli, ia aua foi foai le faigata le maau a le mamalu o le atunuu, ia i le faletua ia Galuafi Saufoi, ia ua tauaao mai le $500 mo le tausala o lenei vaiaso. Faapea foi ia Pastor Matulino Siamoa ma le faletua, $100. Faafetai tele lava Pastor, faamanuia tele le Atua mo oulua ma le faletua, ia ma le galuega, ma le galuega a le Alii pei ona galulue ai, alofa tele atu foi, manuia le aso ae Toleafoa. Ia, a o Ae le i manu la ta te luga na a. Ia lea sa tusi mai ia Melania mai o i Niu Sila a. Ia faapea mai e finale i lana i lana i lana tausala. Ia lea la e nau fai atu ia e manaia lava nei i le Maota Samoa e faamauina a, e faamauina lelei lou suafa i luga, ia ona faapena lea ona faamauina i le tatou polokalame e oo mai le faavavau, faavavau lava amene a. A sao lava le mea e tusi ai lou, lou igoa a, ia e, e tumau, e faavavau, faavavau lava amene. Ae a tusi loa i tele o, tele o isi polokalame ia, le umi lava ona avatu alu tatala i tua le tupe ae lafo. E tau loa le mea na o le faavavau, faavavau amene manatua loa le isi ekalesia a. O le a la la e faatalitali le faifeau e e uma loa le faavavau, faavavau amene ta loa ma le pese laa ma le faifeau e e faafeiloai foi le mamalu o le ekalesia ua tuua le lotu. A ua te i se faifeau faalogo mai, ia ua pa atu le fusuaga a le ekalesia. O le mea la lea, aua le faavavau, faavavau leaga ne i te i ua... Mea la lea, lea te, aua te faaleaga lau faamatalaga lea e fai ia Melania. Ne i te i ua fusu le ekalesia. Ia, ia ae viia le Alii, faafetai foi le lagolago mai i le polokalame le Maota Samoa, viiga o le Atua. Ia, o tatou ia na ona faamaopoopo lava ma lafo, ia a o Samoa la e agai i ai ia le tatou lagolago malosi ia i le tele o faamasinoga o lo o feagai ai. E pei foi ona outou faafofoga ia i le saunoaga foi a le Hero, ia o le tausala mulimuli, o le suegatupe mulimuli foi lea mo lenei tausaga, le finagalo lena o le tatou, o le a le faia le tatou pepa lea na faapea e fai foi i le taimi foi lea e masani na fai ai le tatou pepa ia Setema. Ia ui lea, ia faafetai le lagolago mai i le mamalu o si o tatou atunuu. E le o mafuta mai le ataatanoa a le Tisa, ia o lo o feagai le ataatanoa a le Tisa ma nai ana tamai faamasinoga pupuu foi. Ia, ae o lea ua uma ona aumai tatou tala fou. A o tatou le i o atu la i tala fou lau Afioga i le Tapaau Faasisina, e i ai lava si mataupu lea e toe fia talanoaina a. Ua faatupulaia pea le lē mafaufau ma le lē migao o tagata i luga o le ma o upega tafailagi. Po o le a le mea e ala ai ona o fua latou tusi suafa o isi tagata, a ua le tago lava ia tusi lona ia igoa. Ia o lea le e faanoanoa mai ia tasi foi o paaga si o tatou aiga nei, ia po o le susuga foi o le faafeagaiga ia Visita, Visita Felavai Amosa. Ia ua faaaoga e le tagata le suafa o le susuga i le faafeagaiga ae tusi ai faasea agai agai i le Minisita ia Laauli. Ou te matuai ou ofo lava ia Toleafoa se i tatala mai lau po o le a sou finagalo. O le mea foi lea lea na tau maua na tau fai foi e le tagata ia te au. Ne osofaia foi lea o lau itulau ae na vave lava na maua ia ma ou kikiga i fafo gifo e le i faapea na kuuga toe kuua i ai ona gifo. Ae faapea la na li pe le ni gifo. Ali mai, ali mai au pe o li a Maori. E au lelei ia la li o le Maori. O le mea whina le tāua, re tāua tūlanga lea manua le mo le avanoa whina lea. Tatou manatua ia taimi e faatalatalanoa ma le Afioga i le Taitai Sili, a Doctor Tuilaepa, a. So se taimi lava ou te avatua ai le fesili lea ia, ia Doctor Tuilaepa. Se vaai atu lava ia, ia Toli Peleti, a. Toli Peleti ua tumu lava i le loko leaga pe aisea. Ia alu atu ia e alu e, e vae se Clorox e fufulu mama ai le loto. Fufulu mama le loto ma fufulu mama gutu ua Leaga le luga o le ea i kou gutu ma kou loko leaga ua alu solo. Leai, e tatau ona e faapea i ai, o ai le suafa lea? O Toli. Toli, a. Ia, fai Toli, vaai oe, faafetai lava. Ae na e le fai maia i luga o le, luga o le matou polokalame, Matou te le iloa o lo o okei lava le matou alu. O le mea lena, a. Ae le iloa po o ia lea na faia le Facebook a si toeaina o Visita. Ioe, mea la lena, a whena lea lau, lau susuga Tony. Ia o le tala atu lena, faafetai lava mo le faailoa mai. O lea la matou, matou iloa nei, o la e okei ia le mea. A o oe la, lea la e alu i le fale, whena le, le, O le a foi le igoa o le fale, leai, le, le, le vaa, a, le, le, le vaa, le vaaloa, a whena le, le tatou polokalame, e te nofonofo filemu mai ai, mea la na e aua ne i o tatou faanoanoa pe a tusi mai ni tisi. Ma ni matavasega, le toe i ai lava ma se isi. A, aua e, e, e kusi mai loa le tagata i luga o le matavasega, e alu sao lava i le vaaloa. O le tali lena whena le lau Afioga i le Tamaitai o le Maota, o tatou uma lava o lo o lo o faapena ona afaina i le mea lea. O le tali la a le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa, pe a taimi ou te fesili ai i le faaleagaga o oe, o lana tali fai mai, ua maua foi lau ai faalelagi, a, amuia e tuaifuaina, a. O mea faapenei, e auala mai tatou, tatou ai faalelagi. Ne i tatou ita i le tagata lea faapea o le tiapolo, ae ua le iloa, o le auala lena loa aumai e le Atua, e mai ia ave se, ave se isi faamanuiaga tele mo, mo le susuga i le faafeagaiga ia Visita ma le faaleagaina o lona igoa, ave i ai. Mea la lena lea ou te talitonu au ia, a oo mai ni mea faapena, mea foi na ala ona ou fiafia i taeao uma, a, aua o le tele o le laulauvale mai, a, o le tele foi lena o le tele o mafaufauga mai le Atua, e tufa atu i tama ma tina matua tatou te faasoa i le Afioga Paia a le Atua. Mea la lea, i lau susuga i le faafeagaiga, ia, o oe lava o lo o i ai le, le mau o le Afioga Paia a le Atua, ua e lava tapena foi, ia, na ua tele ou manuia. Faafetai tele lava, o lea foi ua faasalalau i luga o le ea o au faamanuiaga, ia, toaga e faamanuia le susuga i le faafeagaiga, ua auala nei, ia, ae pei e o tusi o latou suafa i igoa, igoa o isi tagata, Vaai la e ese le manaia o auala a le Atua. O la e fai e latou, ae le iloa e latou, lea ua molimau mai le Afioga i le Taitai Sili, maua lou ai faalelagi. Taimi e faaleaga ai oe, taimi foi lena maua ai lou ai faalelagi. Ia, o le a lena tulaga o le mea sili lena ia te au ia, tailo i sou silafia o lau lena faasoa i lenei taeao. Ia, malo. Malo lava foi le onosai ia te oe i lau susuga i le faafeagaiga. Ia tatalo pea mo mo tiapolo, ua matua ua fai foi vae o tiapolo latou. Ia, ae tatalo pea mo tiapolo, tatou te le iloa lava le mea e oso mai ai le tama. Ia, ae oso mai. Na lava e te lava tapena oe mo le tetee atu mo le tiapolo. Ua faamaimau fua le tiapolo latou e faamaimau ai fua lou aso ma e mafaufau fua i ai e tali atu ai lava lea, ia ona nofonofo lava lea o le tagata ia. E leai se isi e faamasinoa tatou, na o le Atua la e i ai lana faamasinoga sili. O le Atua foi na te silafia, afai e, fai mai le Tusi Paia e faitau e le Atua ia ia ou lauulu a, mai lou, lou ao seia oo i gaugā tino o lou, lou loto, ia matuai sili, e ati le silafia a le Atua ma le silasila a le Atua i lou lava loto. Pau lava lea o le mea e fai, fai lava e oe le mea sao, fai e oe le mea sili, Po o le a lava le tuuaiga a le tagata ia te oe, a la e te silafia e te sao, aua e te popole. Leaga e le faamasino le isi tagata i le isi tagata, na o le Atua e i ai lana faamasinoga. Pau lava lea, ne i te i lava ua e sese. Visita, ia, mea sili lava oe o le faafeagaiga, e le aoaia e Laupua Tamafaiga e pei o lea tala, e le aoaia foi e le Matapia le manaia, a ia maua pea e oe le Tama le lototele, tatalo mo tiapolo, ia o lenei lava vaitau ua matua kape lava moli o le tiapolo ae oso mai. O amio ia o faia nei e vaega ia, a, aua o isi polokalame ia, a, e le gata i le feita mai a au faalialia, ia lou o i tua i auala ia, ona o loa lea tusi mai igoa e o e vaavaai po o ai lea e tapuaia le Maota o Samoa viiga o le Atua. Ona o loa lea Ioe. vaai lea, a tilotilo lea i ai le igoa, aemaise lava ia le itupa finale o le auositaulaga, a. O le feita ia o tiapolo i le auositaulaga o lo o lagolagoina le mea amiotonu, a. Aua e le faapea o ositaulaga uma e sao finale e lau Afioga i le Tamaitai o le Maota. O isi ositaulaga, E matua aliali mai lava le piopio ma le amiotonu, ae le kea. A, tai pei lava o le Malo, e tiga ona fai atu e soli faavae ae le kea. O le mea la lena, e le oo ai la le power a tatou, na o le Atua ma lana faamasinoga mulimuli. A o le tagata lea e pei lea te fai atu nei, ia vaavaai atu loa i igoa o la ua tu mai le igoa o sia faafeagaiga o la e i lalo o le tapuaiga finale aua foi le, ia ona o loa lea faaaoga. I. Le tatou lisi lea. Le aumai ana faamaisega i le i le valaau paia a le Atua i lana auauna Faumuina Manu Samuelu, talofa e. I. Ia, Kolisi, ia, talofa e. Ia, o se paaga foi iā tatou, ia, ae ua te i atu ai le fatu ua taumole ifo ai lou mama. Ia, ona o se paaga lelei lava a le Maota Samoa, viiga o le Atua. Tele foi lona sao mai le tau amataina mai o le polokalame, ia ae ou te le iloa Kolisi po o sao le faa, ia ae ou te talitonu ia o le Atua lava na ia aumai tatou, le Atua foi na te toe aveesea tatou i lana pule, ia ma lana faitalia talofa e. Ia ae ui i lea, ia se i tatou o atu i se viiga lea o le Atua se i toe tau aumai ai le faamafanafanaga i o tatou loto, ia mai lea ma tatou tala fou. Ia ma tatou taumavae ai, ia pe ona ua ootia foi lagona o ni loto, ia ona o mafutaga pele ma mamae. Talofa e. Ia Toe 15 minute ona ta lea o le itula 9 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese EFKS mai Apoli Mauta po ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, lea foi ua toe maua le mafanafana. Ia, ae faaauau le tatou mataupu i le susuga i le faafeagaiga. Ou te talitonu o lo o matua mafatia le susuga i le faafeagaiga ona o le faaleagaina o lona suafa. Ia, ae ua manaia foi lea le faailoa mai e le susuga i le faafeagaiga ia Visita Felavai Amosa. Ia, e le gata foi ia te ia, a o outou uma lava o e faaleaga faapea outou suafa, ia logo mai le tatou polokalame na matou faaeaina lea, e le o oe lava na faamatalaga na. Aua e mataulia o le mea tonu lava lea, lea foi e taofia ai foi ia se tasi foi o tatou paaga i Samoa, ia ua o fai Facebook sese, tuu ai ia le suafa o le tatou paaga, ia ma ona foliga, ia ae fai ai e latou ia faamatalaga uma e gata ai ia ia lo latou olioli i faamatalaga e na aoao ai latou e latou matua, ae tuuaiseseina ai foi lea tagata. Ia, tau fua matua ia, ia, aoao, na maua i o latou ia aoaoga leaga. Ia, toe sorry, toe faafoi mai matua. Na maua i a latou aoaoga leaga. Ia, ae alu uma i luga o le afioga ia Tuifaasisina. Ia, lea la te faalogologo, ia, e manaia lava le finau foi a le afioga i le Tuifaasisina. Ua umi na nofo lava Tuifaasisina i Samoa, o le finauina lava o le mea lea, aua, aua, aua lava ne i toe tulai mai se isi o tatou uma. Ia lea la ua le o e fai ni mea faapea, a lea foi ua o e fai faamatalaga i luga, e aoga lava le faailoa mai le tatou polokalame nei, ia e faailoa atu ai i le mamalu o le atunuu, e le i faia e le susuga i le faafeagaiga ma outou na faamatalaga faapena Toleafoa. Ioe, o lea ou te ata a. Le ala na ata, ua manatuaina ia. O vaega ia latou te faaleagaina ia, pei o pei la o le fina o le susuga i le faafeagaiga lea ua tatou talanoa nei, ia aemaise foi la le afioga ia Tuifaasisina. O le vaega ia latou te faaleagaina ia Tuifaasisina ma latou o fai ia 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 fake Facebook finale ma o tuaia Tuifaasisina ma mau mea mau gasu ia na ave ai, aua lea lea la lau nei le iuga o le faamasinoga. O le taua le vaega lena o le au le au. A, le vaega. Ah, se kore fo. Leai, se faamapea, a, ua fiu e apalai ia Tuifaasisina, a, latou te le mauaina Tuifaasisina, aua Tuifaasisina, ae vaai nei ai, e pei lava o se tinā aulelei lava mai Arapi, finale a, finale lau Afioga Tamaitai i le Maota. Pe afai nei ana ofu finale pei uma o ka vai. Aua o le mea na ala ai ona tago ia Tuifaasisina fufi ona foliga i isi taimi, a. Ona o le manatu foi lena o tatou i Samoa, e se'e gofie lava tagata e vaai. Pei la e fai ai loa le tulaga lena e puipui mai ia le mo tagata loto leaga, a. Ia lea la ou te vaai, toatele le au loto leaga, ia ona o loa lea e fai mea na, aemaise le au le au. Lau vaega foi nale e fia o ai ia Tuifaasisina aemaise lava le tele o le au tusitala a. Tele le au faasalalau, tele le au faasalalau e moomoo le aulelei o Tuifaasisina a. Ia ma le tele o le au lauasa la i Samoa la i totonu, la i totonu o le tatou afina le A mea tatou foi se Malo. mea kenge o Tuifaasisina Ioe, se. leaga e matua lalelei lava taine ma le lilo mai ava a. O lea la ua vaavaai nei a. Ona o e loa fai ia ngā mo mea o a, sauniga kekele. Ia lea la ua tatou vaavaai, ia sau loa Tuifaasisina faapa loa ma le le afega le ma le ma le ava niutini. A. Ia ua laki ua le faapa e whina le Tuifaasisina le le afega le kaela mo le fee. A. Leaga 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 lele ina ua le iuga o le faamasinoga, a lau faamuamua mai le ava niutini. A. Ia tauaso ai, ia la la ua o tauaso lava lau vaega lea. E oo mai le taimi nei. Ae toe foi lava se faamatalaga e faataua le tali a le Afioga i le Taitai Sili lea na aumai ia tatou. So se taimi ou te fesili ai i le faaleagaga ona ia, a, ia avega ai tatou e taitasi tatou faaleaga, a. A le Afioga ia Doctor Tuilaepa le Taitai Sili, ia po o ia foi o lo o faapena ona tatou tapuaia ona faiva aua le manuia Samoa, le mea o le mau faaleaga. Ae tasi lava le tala a le toeaina, a, ia ua maua foi sina au, a, maua foi sina au ai faaleagaga, maua foi ni, tele ona faamanuiaga mai le Atua. O le mea la lea, amuia oe Pastor, Pisita, ua tele ou faamanuiaga i lenei taeao, ioe, tele o tagata ua o fai nei mea, ia ua le gata i le alu ai le tagata na le afi, ae ua alu ai oe i luga i ou faamanuiaga e avatu i le Atua, maua ai lou malosi e te lagoaina ai le finagalo o le Atua i totonu o lou Ekalesia. Ia, o le tala lena. O nisi foi e tutusa tatou case, aua o lea ua outou iloa foi Toleafoa, Ia, ua alu foi le tagata fai le vili ua ou tago okegia pae ma pae ma malafai. Ia, ia, la ou te fiafia la au ia, atonu o la e tali ai latou, a la foi ke aka au ia, la laga o aka au ia, mo ai o faamaoniaga. Ia, a latou, e akaaka ai le taimi e tagi ai, pei o le tulaga lena, e faamalosiau atu foi i le tatou mafutaga, ou te iloa toatele o outou ua faaaoga foi e le tiapolo auala ia, aua ne i tatou popole. Ua malamalama Samoa i le mea o lo o tupu, aua ne i tatou popole. E vaai loa tagata i le page lea o le, o le, o le laufasa ma le mea lea tau o le toa o lapi, ua iloa uma e tagata. Na omai loa lea o tagata talie sole manaia tele fauga o pepelo o nei tagata. A o tagata nei, o lea i totonu, o tagata o faifeau lea i totonu, o tagata faasalalau lea i totonu. Leaga lea e i ai le mea lena Finale lea ua ou iloa nei, o le isi page lena Finale, sole e sue atu, sole ola e 20 ma ona tupu tagata ae tasi lenei Facebook e auauai mai ai i totonu. Mea la lea, tou te fiu e fai na auala, pau lava le mea, se ua alofa atu ia te oe i le taimi e valaau ai le Atua iā oe, ia o le taimi lena e te alu e tali o amio valea na e fai i le mamalu o le atunuu. Ia o le tali atu lena ma le faaaloalo tele. Malo faafetai Atoleafoa mo toe faamafanafana atili atu foi i le susuga i le faafeagaiga ia Visita Felavai Amosa ma I. A pei o, o, o Visita pei o lea i luga ifo lona suafa i, i le tatou lisi o susuga i faafeagaiga e lagolagoina le polokalame. A, I. ia, ona o le tuu tonu lava le tagata ia i le taimi na sau ai, a, Ioe. taimi na susu mai ai ma tatou mafuta. Ia, le iloa la po o le mea lea lea ua, Ioe. a. Se tali faataitai a, a faapea uiga lea o, faapea o le, o le susuga o le susuga ia Laauli, aua o Laauli lea e fai nei tala ia, a, a tilotilo nei le susuga ia Laauli, ua alu atu le igoa o le tagata i luga o le tatou polokalame, fai atu ua Atigu, a, ua ia Atigu. Ia faapena foi ia Minisita uma la e i ai, e tilotilo mai loa ua alu atu se igoa o se faifeau i luga, Atigu, a, Atigu. O le mea la ia tatou, manaia tele, Atigu ai pea latou ma mama'i ai lava, a, ae tatou fiafia ai tatou. O le suafa uma o tatou i le Maota o Samoa, viiga o le Atua, Ia, e i ai foi le isi polokalame lena, a, e nofo ma faaigoa tatou, ia tatou tagata e tapuai finale mai e tapuaia le, le lagolago le mau a le Maota o Samoa, viiga o le Atua. E, e faaigoa mo mea o, a, ia, ta te fefe e tautala i ai, ae nofo ma faaigoa nai tagata i igoa leaga, a, a kia te ofo ka ita, a, o le mea sili na, ua toe tuu i lalo video a le, a le fai polokalame lea, ia, a lea ou te, Ou te matamata ai lava ma ou tago e tusi i le faalelei lalo Ia ua pei ai lava ia se mea leaga i tautala i mea leaga. Aua a ta vaai i ai, e le se tagata manaia ni foliga ua pei lava ia se mea leaga. Ia ona o le tautala fua ia ia i mea leaga ma faatusatusa i ai ia foliga o tagata ma tagata. Ia ae ou te talitonu Toleafoa o le a tatou o i le tala fou. Ia Samoa, ia o le tatou polokalame lena mo lenei aso. Momoli le faafetai tele lava i le mamalu o le atunuu na mafuta mai i lenei aso. Aemaise faafetai foi Kolisi mo le tatou mafuta mai Kolisi Leota. Ia, e aulia taeao ona fai lelei lea o se tatou faamafanafanaga ia, mo lana susuga. Ia, ua misia foi ma ua ese foi lagona o lenei taeao ina ua e saunoa mai. Ia, ae faafetai tele le mamalu o le atunuu i luga o api o foliga, pea foi le YouTube le mafuta mai. Ia faamalulu foi pe a tou silasila foi i ni tusitusiga le anoano ia ma le migao, ia e masani lava le tagata ia i ana amio le tu fanua. Mea la na a ou tautala e faafoi atu a latou tala, ona fai ita mai lea ia te au. Ae ui i lea, ia, tatou onosai faatasi, ia aua leaga e ese lava latou tusi ae ou tautala loa, ia pei ua pakele le mea. Le gata i lena, faamanatu tatou polokalame ma le Afioga i le Taitai Sili i le aso a taeao. I le itula e 6 taeao, ia faafetai foi i le faamanatu mai i le itula e 6 taeao, ia tatou polokalame, e foi foi i ai sau faafesili, ia pe o le a fai uma foi e Toleafoa tatou fesili, ia leai lava se mea o i ai, tatou fetuutuunai. Faamanuia tele le Atua i lenei aso, ia aemaise foi le tatou tausala. Alofa mai i le tatou tausala, faamaopoopo mai se tatou tausala mo lenei aso, lenei vaiaso, vaiaso mulimuli le vaiaso lea, ia na maea ai foi lea o le tausala mo lenei foi tausaga. Faamanuia tele le Atua i lenei aso i mafuta mai foi i totonu o fale faigaluega, luga o le alatele le femolimolitai o fanau, ia aemaise le mafutaga i totonu o maota ma laoa le mamalu o le atunuu, Ia au ma le Atua e manuia ai taumafaiga o lenei aso. Tatou feiloai i le itula e 6 i le aso a taeao i le tatou polokalame. Ia ae faafofoga mai i tatou tala fou ma tatou taumavae ai. Ia ae mo lenei taimi faamavae atu ai Nuu ma Toleafoa i le tou paia ma le tou mamalu. O Talafou o lenei taeao, auina atu lea le lagolago mai ia Miti Edwards ma ona alo i Melepone i Ausetalia, Paula Banks ma Sina Leigh Burton i Christchurch i Niu Sila, Fafagu Leala Misa i Melepone i Ausetalia. O tala o lenei taeao. O le faamavae mai ai o faipule e toatolu o le HRPP mai lea Vaega Faaupufai i le tausaga talu ai, sa tatau ai loa ona agai e toe foi i o latou itumalo e toe faatino a latou faiga palota e toe faia ai le filifiliga o latou itumalo, pe e toe faafoi mai i le Palemene pe filifili mai nisi faipule fou. Peitai e le o le tulaga lea na oo i ai, ma agai ai loa ia le faipule Tuuu Anasii o Siumu, Ale Vena Ale o Faleata 3 ma Mauu Siosi o le Vaa o Fonoti, ae ua agai loa e soli le Tulafono o Faiga Palota i le manatu e le fia o ese ma le Palemene ae faaaoga lo latou aiatatau e fia avea ai ma faipule tutoatasi. Ua i ai le Tulafono e faamavae le faipule ae toe foi e fai le faiga palota pe a faamavae mai lana Vaega Faaupufai na malo ai le faiga palota tele pe o se faiga palota laitiiti. Ae o le mea na tupu, ua o ese faipule nei e toatolu, ae o lea ua agai fai mai e fia tutoatasi, a o lea ua tiai ia aiaiga o le Tulafono e fai le mea e finagalo i ai. Peitai ua finagalo le Fofoga Fetalai o lea ua toe ave e faia ai se faaiuga a le Faamasinoga ma ua maea foi ona faamanino le Tulafono o le Faiga Palota a faamavae le faipule mai lona tofiga faafaipule na tofiaina mai ai lea a o lona uiga ua tatau loa ona toe foi e toe faia le faiga palota e toe faaali ai se finagalo lautele o lo latou itumalo pe e toe filifiliina mai pe leai foi. Ua faailoa mai e le kamupani mai Hong Kong lea o lo o tuufaatasia faigamalaga e 5 faaturisi mai Saina i Samoa ina ia faaalia mai o le a vasa'i nei faigamalaga faapitoa mai Saina mo Samoa ma le toe foi a ua taofia nei mo le 3 masina amata atu nei seia toe amatalia le masina o Iulai o le tausaga nei lava. E 5 faigamalaga sa fuafuaina mo sosoo sosoo lava lea e lele mai ai le vaalele mai Saina ma le tusa o le toa 200 tagata tafafao maimoa mai fafo. Ona toe foi lea ma toe ave le isi aumalaga pe 200 foi o tagata tafafao maimoa mai fafo e toe faafoi i Saina. Peitai ane, o lea ua faamaonia mai faatoa toe faaauau i le masina o Setema. O le tulai mai ai o le faiga paaga se kamupani turisi Samoa e pulea ma faagaioia e alo o le afioga i le Minisita o le Kapeneta ma se kamupani mai Hong Kong, ua tele ni fesili ua laga ai finagalo o le atunuu lautele i le manatu ua faaaoga e le alii Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva Laauli Leuatea Schmidt lona tofiga faa-Minisita e saili ma sue pisinisi ai mo ia ma lona aiga ae faatuatuanai a faipisinisi a Samoa ua leva ona tautua ma auauna mo Samoa mo le tele o tausaga ae faatoa faatu nei lava le pisinisi e le alii Minisita ma ona alo ia Aperila o le tausaga nei, a o lea ua sola uma ma faamanuiaga i tau seleni o lo o sasaa mai i le atinae. Ua faaalia se agaga faanoanoa tele o le pule o le vaalele o le Talofa Air, Maria Hunter, i saunoaga a le Minisita o Vaalele Sivili, Olo Fiti Vaai, lea na ia faapea mai ai o vaalele o lo o faaaoga e le Talofa Air mo ana femalagaaiga e le saogalemu, ma o lona uiga e le fetaui ona faaaoga i faigamalaga agai i Amerika Samoa mai Samoa nei. O Maria Westerland e onaina foi le faletalavai o le Maria's Pharmacy ma lona toalua, le afioga a Toleafoa Jeffrey Hunter, o se pailate mo lea kamupani vaalele ua uluai faaalia o la lagona i le saogalemu o le vaalele i Fagalii. Lea la ua saunoa ma tali e le, e le saogalemu ma teena ai faaaliga a Olo o Fagalii ua agavaa i le faaaogaina loa i faigamalaga a vaalele e ui i atugaluga o pailate sinia o le Talofa Air ma le Samoa Airways. O le Talofa Air ua silia nei ma le 4 tausaga o fealuai i le va o Fagalii ma Faleolo ma Pagopago, a o lea faatoa tulai mai le Minisita o le Faigamalo fou o le FAST, a o lea ua fai mai e le saogalemu a latou vaalele ma ia faamaonia ua i ai le latou PASO po o le Pacific Aviation Safety Certificate e faamaonia ai le saogalemu o a latou vaalele. O tala faaiu ua faamaonia mai e le alii taaalo lakapi sinia a Ausetalia le, le toe itiiti lava lea saini lona lima i se avanoa e filifili ai o ia mo le au lakapi a le Manu Samoa 15 lea o lo o faasauni atu mo le taaloga o le ipu o le lalolagi i le taaloga lakapi i Farani ia Setema ma Oketopa o le tausaga nei. O le alii taalo ia Christian Lealiifano ua leva o taalo mo le autele a Ausetalia peitai o lea ua agai ane nei e saili sona avanoa e taalo ai mo le Manu Samoa i le ipu o le lalolagi. Saunoa Lealiifano toeitiiti lava saini lona lima ma faasauni loa a mo sona valaau mai le pulega o le au taaalo a le Manu Samoa, o le a agavaa uma le 35 tama o le au mo le filifiliga, ma o le a mataituina lelei lava e le faiaoga tagata o le a filifiliaina. O le tausaga e 2013 na uluai filifili ai Christian Lealiifano e Ausetalia i lana autele, ae toe itiiti lava faamanuiaina mo le Manu Samoa i le 2019. O le vaiaso na tea nei na manumalo ai le Moana Pasefika i le Super Rugby i le tausaga nei. O le Aliifano na maua i le gasegase o le kanesa taalo mo Ausetalia peitai o lo o malosi pea mo le ofuina o le jersey a le Manu Samoa lanu moana pe a filifilia mo le au a lona atunuu o Samoa i le ipu o le lalolagi mo le tausaga nei. O tala na mo lenei vaega o le taeao, faafetai faafogafoga mai, feiloai foi i le aso a taeao ae faasoifua ia. A o nofo toatasi ma te pae i le lagi, Iesu e, o oe o lo'u laveai. I faigata ma puapuga i aso uma e le aunoa, a o Iesu e faamafanafana. A o tapena lau malaga e folau atu i le vasa, lo'u Atua e lou tapasa. Tulimata i lau vaai ia Iesu lou taitai, o ia lea na te faaolaina mai. O taimi uma o puapuaga fesoaina i mea tiga, na o Iesu le tali o mea uma. Lona aao e pai mai, e fusi au ma sa tapasapai i le lagi le nuu moni ua i ai. A o tapena lau malaga e folau atu i le vasa lo'u Atua e lo'u tapasa. Tulimata i lau vaai iā Iesu lo'u taitai o ia lea na te faaolahina mai. Lo'u olaga so ona fai, lo'u malosi ua maʻimau ai, a o Iesu ua ia faaola mai. Lo'u nei tagata mai le leaga na se manu a o fano ai, ia viia oe Iesu lo'u matai. Ave au mo oe, Iesu ia ave au mo oe. Au mai le loto ua tumu i le alofa ia ave au mo oe. Iesu ia e alofa ina faamagalo mai. Tulimata i lau vaai iā Iesu lo'u taitai, o ia lea ua na faaolaina au. O ia lea ua na faaolaina au. Ia e.